lonely. Oh, I'm so lonely. Dear Mr. Lonely. Awanan ba'y na lalaki? Nagpusgal di Roma na. Kunamla no nagwapo. Naglaan tumutlaan. Agasam tatalo kami gaya makayan ayat na. Idin to ta nakalalaan mo ta tao. Mala, ustun day ta pa nagsagsagit mo anak ko. Aguyaw ka pa yun. Abaya kasi dagiti lalaki nanang. Nalaan man wano ko gwapo. Agpapada man luloko. Hindi damo. Gwapo ti kayan ayat ko. Linoko na. Saita, saan mo tama ko na ang gwapo? Linoko na klataman. Ay, nalabit asaan na isuda ti kagasat mo anak ko. Di mo na yung kiti nanang. Ang papadami na lalaki. Saan damap na kiti may sa babae? Kasapulan dalata ti reserba. Ay, saan mo't ngamin nga amin ang lalaki anak ko. Kita anday di tatang mo. Napudno kanyak. Sayang lang, tanasapa mo't anatay. No asino pa'y dagiti nasingpot. Isuda pa'y tinasapa matay. Apay kumasa na dagiti. Ay nahuston. Saan kan nga agilunod? Agbasol ka laang, iti dayta nga ibaga. Oh, kumusta gayan? Imbag mata nakasubli ka manan ang nagtrabaho. Nakamove on kan? Namiris ko sana rumbangag pailuyo sa kitirik na Edna. Saan aday dyan lalaki ti mang dadaol iti biyag ko? Agpay sugayam. Imbag ko nama, takabagyam ti akin ko iti pagtrabahuan ta. Iso ang makasubli ka latanya man nga oras akayat mo. Wan nga rod. Adamat lang panagbain ko idi nagpakadaak. Asa anak pa lang asumrag. Nasingpit ni Antim. Gaputa maaw-awatan na ka. Sana bala? Tasaan to siguro na maulit da ito eh. Ha? Anya ti sana maulit? Ama sakit anak pa'y. Gapoy tinagan ni Ayat. Kasano ang masiguradom dayta? Gapo ta sa anak kun ama ki ayan ayat. Anya? Anak, ada bisita Asino nanang? ni Edwin. Apay ka no? Adamat awit na nga isagot na ken ka. Ang mga noagaram Pagawidan yung nanang. Anya? Anak ko, talo abulan mo't tong tinapalabas, manipod na kibreak ka ken ni Paulo. Awan mo't siguro tidakas na no, adaman umay mangaram ken ka. Diyak kayaton ti makiayan ayat nanang. Iso apapanawan yun ni Edwin. Ay, mabainak anak ko. No kayat mo, sikati mapanmakisauken kwa na. Kasaom iti nasayaat. Sige nanang. Siya, timapan makisaukan kwa na. Parakan ka, Becca. Saan ko nga awatan o nyaman day nga isagot mo, Edwin? Ha? Taapay man. Agsipod, tadyak kayatan ti agpaaram. Iso apumanaw kan. Unay kamatan. Nalaadak ka dila unay. Tabas dak adagos. Saan nagagibasbas sa riti itsura, Edwin? Ngam talagang awan ganas kun amakiayan ayat pay. Gaputa agpapada kayo alalaki. Nalaad man, wano nagwapo, agpapada kayo aman luloko. Ne, saan ka kumamat ang mangiramraman, Becca? Sa anak akasta klase ti lalaki. Saan kan to alukwan? Nukas pagarigan, ta sumbatan nak. Kastamat lang ti kung nadagiti doan nagbali na kaayan ayat ko. Ngam pasig nga inuulbod ti imbagbagada. Ha? Pangasim. Ikan na kumamat iti gundaway. Tapno maipanaknak ko, ti kinapudnukan ka. Pasensya kan, Edwin. Ngam daytan ti pangadang ko. Kan maudi ko man daytoy, apanang sangop kan ka. Unay kamatan anak ko. Binastad mo batan adagos ni Edwin? Kas nako nanang, saan kun akayat ti makiayan-ayat. Ay, maasyak iti itsura ni Edwin na pimbanaw. Kasla makasangsangit. Kasan saan mo pa'y akayat nga awatan di sagot na? Awan mo ti makagapotap na awatak nanang.
Nasaysaya atan ajak inawat, ngam timang namnama pailaang di tao. Ay, sapay la kumatadumteng ti panawen. Ama punas ti guram kadagiti lalaki anak ko. Narigat ti agbiag nga agmaymaysa. Agmaymaysa ka pa'y matngarod nga anak ko. Kasano nga'y numatayak, di awanton kad kadwam. Ay, anya kayo matananang. Nagubing kayo pailaang. 45 laang titawan nyo. Matayan ti bagbagayo. Kaya't kalaeng apalagipan, anak ko. As inon to ti mga sikasukan ka, no saan mo akayat ti makiasawa? Ni Edwin mo tinasabat ko ang naggapo iti balayo, Becca. Nana. Anya nga iti inaramid na dita balayo. Ay, umay ka no agaram nana. Ngam binasted ko na dagos. Ha? No kasta. Agpaiso ti imbaga ti inam, asaan mon akaya ti makiayan ayat. Ha? Nagistorya ni nanang kada kayo? Ay, madanagan laeng ni Saleng. Nga agbakit ka, abalasang. May mayatan nga agbakbaket at abalasang nana. Ngam jay agladingi taktumanen. Saan nga minakasta ti panunutang, balasang ko? Ay, basta nana. Daytan ti pangedeng ko. Saanen ang nagsubsubli ni Edwin? Kunak no agpursigi ang mga aramkan kang simmo kumatadagos. Nanang, imbagak ngamin ang maudin dayjay apanang sangok kan kuana. Iso asaanan ang nagsubsubli. Kano agsubli man, saan kumatla ang asangwan? Gaputadyak nga rodon kaya, ti makiayan-ayat. Ay, nanak ko. Diyak ang muno niya ti ibagakan ka. Anong barin no agbaliw tumatla ang dayta ka panunutam. Saanan nga agbaliw nanang? Iso asaan dak ko man adagulitan. Adamanen baro nga umay agaram kan ka anak ko. Ni Shano, balik bayan. Addan edad na. Iso ang matured ti panunot na. Saan nakamot siguro alukon dayjay. Ay, uray niya pa iti ibagbagayo nanang. Saan ako nga ag-entertain iti uray asino nga umay agaram kanya. Pagustuam kumamot ni Shano, balasang ko. Nasingpet ni Shano. Isuti kayat ko aparakan ka. Ay, diyak kayat nanang. Da kayon ti makisango kan kuana no kayat yo. Uray apagbiitla ang anak ko, takababain mat. Kinunak lang arudon ajak kayat nanang. Alang arod, siya kung ti makaambo nga agpalawag kan ni Shano. Payasan pa ang apumano day taasyano. Mayat pa lang di pa nagsarsarita da kaninanang. Ay, agli nga daklaang dito eh. Amangan nung masiputan dak asirsiripak ida. Adamat itsura gayam day taasyano. Mayat di pa magina. Maskulado. Agjiji mga ta. Wano, talaga nagagatlaan. Anya nga tati pagsarsaritaan da kaninanang ko. Agar-aram kadikan ka ni Manong Shano abalik bayan? Plano na ti umay agaram. Gamsaan ko asinango. Apay nga rod akanayo ni Jabalayo. Tsaka mo, ano niya ti pagtultulagan da kaninanang. Kanayon mo't aninanang ti kasasauna. Amangan mat no plano dati agsosyo iti negosyo. Amo pa yan. Sana ka interesado ng agdamag kaninanang. Unay kamot dun. Agdamag kalatamat atap no amum iti mapaspasama. Sige. Bayam ta damagak tuman nga agpaiso kaninanang. No apay akanayon ti panagpasyar da di asyano iji balay mi. Adda nagsardang alugan iti batog ti balay mi. Tanawak man iti tawa. Ninanang matidim saag. Kat si marunumot adim saag ni Manong Shano. Oh, dayjay. Inalan ni Manong Shano ti bitbit ni Nanang. Kat umunagdan di ti balay. Ay, sabatot man ida di tayong tirwangan. Iyag mo day ta bitbit mo Manong Shano. Saan kan asumrak di ti balay? Nalawag mat siguro tinangag mo Manong Shano. Ala, pumanaw kan, takayat ko akasarita ni nanang ko.
Nay, apay ka di anak ko. Mabalinak mo't akasarita, asan ang masapul a papanawom ni Shano. Saan a welcome ni Manong Siano dito'y balay, nanang? Gaputa saan tamat, a kapamilya. Apay ka di napudot ti ulong ka ni Shano, anak ko. Saan ka di a kinunakon, asaan ko akayat ni Siano, nanang? Saan ko ba't nga'y pilit kan kano saan mo akayat? Apay nga ruda ka na yun nga umay dito'y balay. Eh, bayam ko malaang ni Shano, balasang ko. Awan mo't madingar aramiden na. Dakkel mo't ti may tultulong na kadata. Kat anya ti katukada giti itultulong na kada kayo. Ang mga numang namnama asyak ti kasukat tagitar aramiden na kada kayo, nanang. Ay, saan ka madanagan, anak ko? Saan akasta ti panunot ni Shano? Nasingpet a tao ni Shano. Siguraduan nyo laang, nanang. Adda man na ni Manong Siano. Isumutyak balbal sigiti kayo iti paraangan mi. Anya nga tanga oras ngayon may dito eh. Kaririin ko laang. Adda na agbalbalsig. Oh, dayjay ni nanang. Imasidag ka ni Mang Siano kat ay ayaban ng agkapi. Apay nga ta. Akas lamang rugi mo tan amakurso na daak ni Manong Siano. Madapay nga ta plano na amangaram kanyak. Itikas na nga'y pakpakita na. Asino mo't nga'y ti babae. Asaan amangayat kan kwa na. Lay, si kamot gayam ti masabat kaw balasang kaw. Papanan nyo, nana. Mapanak ko madita balayaw. Ada ni nanang maaw. Adda, nana. Anya ti araramiden na. Amangan mo't no makadisturbo ak. Awan mo't araramidan na, nana. Ada dita balayaw ti sutor na. Sutor? Sino, nana? Saan mo nga amo sutor na ni Siano? Anya? Agayat una ni Siano kaninanang mo. Ha? Apay asan nga imbagpagan ni nanang kanyak? Saan ka siguro ang nagdamdamag Ay, di mo lamadlawan. Akanayon nga da ni Siano iti balayaw. Ha? Ay, sige balasan kaw. Tama pan kuman kasarsarita ni nanang mo. Imbagpay ka ni nanang. Takas la seryoso kan kuana ni Manong Siano. Ha? Saan ka di asik at ikursonada ni Manong Siano? Idi damo. Namjak na rod kayat asangwan. Ita, ninanangan ti kursonada na. Apay ngamin, asaan mo nga inikkan iti gundaway nga agaram ken ka. Gaputa pa nagkunak kat agpapada da amin. Sa baligayam ni Manong Siano. Nakasta. Magusto am itan ni Manong Siano? Ninanang mo't itan ti ar-armon ni Manong Siano. Ay, nasayat mo't tasimbang patkan, Beka. Kaya't da ka ang makasarita ka ni Siano. Ha? Anya ti bagayo, nanang? Manong Siano? Kaya't mga ibagakan ka, ngagkalay sa kamin kininanang mo. Anya? Kastang agpaiso anak ko. Agin inayat kami ka ni Siano. Napanagnagak mati kinapudno na kanyak. Iso sapay la kumata maawatan na kami. Napudno ak iti inambe ka. Iso apang nga asim, tao manugot kang agkalay sa kami. No lakit di ay ayatom ni nanang. Apay ket di nasanak nga umanugot. Ngam ikarim ko ma, asaan mo aluklukwan ti inak. lonely. Kakabsat daytoy nga istorya ni Becca ket kasla agmula iti simple a sitwasyon. Maysa a babae a nasugatan iti ayat. Maysa nga ina a madanagan. Ken dagiti lalaki a umay amang padas a sumrek iti biyana. Nyem iti unig data, ada na unig a tema. Kasano ti agbiag no ti puso, ket napno iti trauma. Ken kasano met ti panangawat asaan laeng sika ti adda karbengan nga agayat? Ni Becca,
45 ti tawen na, niyam iti panuno tinanang na, kaslaubing pailay nga masapul bantayan. Manipud idi nag-break da ni Paulo, talyo a bulan, akasla tinawen ti kabayag ti ladingit na. Saan abasta naliday, inaramid na ti sakit a pader. No adda lalaki nga umay, dagos ako na ena, agpapada kayo amin. No adda agisagot, saan na nga awaten? No adda agpakaasi nga ikan iti gundaway, isera na ti ruwangan. Kakabsat, narigat dayta. Tano naloko ka idi, ti puso agpadas amang salaknib iti bagina. Niyam no sobra ti panang salaknib, ti pader apang depensa agbalin met akulongan. Iti rugi, adda ni Edwin anangawit iti regalo ken namnama. Umay isuna a simple nalabit pudno ti riknana, ngem ni Becca, awan ti ganas. Imbagana nga saan nakayat ti makiyayan ayat, kaputa amin alalaki ket agpapada. Nalaad man wenno gwapo, agpapada nga ulbod, agpapada amang sugat. Kakabsat, no dunggeg tayo, adda pa nakaasi ken Becca, ngem adda met pa nakaasi ken Edwin. Ta saan met affair nga bayadan ti baro a tao ti utang ti daan. Ngem data ti epekto ti sugat. No ti puso ket natudok iti maysa a kutsilyo, uray bolaklak ti iparang ti sumaruno, agbuteng kapaylaeng nga adaan met laeng ti talim. Ni Edwin ket sinubok na nga agpakaasi, dinawat na amaikan ti gundaway tapno maipakita sa bali isuna. Ngem ni Becca, no urnos ti desisyon. Awan. Panawen mo. Sa anak na agsubli iti ayat. Tinanang na, isaleng, ket saan a makaid na. Para ken kuana, narigat ti agmaymaysa. Agdandanag isuna no kasano ni Becca, inton awanen isuna. Kakabsat, daytoy ti boses ti adu nga ina iti ili. Sino ti mga sikaso ken kano matayak? Sino ti kadwam no lumakay kan? Sino ti agserbi ken ka no agsakit ka? Saan dayta nga panang pilit laeng? Takkel apaset teta ti buteng ti aganak. Ngem para ken Becca, kasla dagitoy asao ket panangipilit nga at pakasal laeng tapno masaya at ti panagkita ti daduma. Ket titoy nang rugi ti riri. Tinanang kayat na amalagipan ti anap, asaan a nasaya at ti agladingit amay maysa. Ngem ni Becca kayat na nga maawatan, asaan a basta-basta amalagan ti puso. Isu nga no ti ina agkuna, awan kadwam, ti anak agsungbat. Saan pa yan alpas ti sakit ko? Adu ama nagdengeg ti makarelate ditoy. Tadaduma a pamilya, no masaktan ti babae, aguray laeng da iti basit a bulan, kalpasana ibagada. Move on kan, agasawa kan, awatem dayta a lalaki. Ngem ti puso saan na kalendaryo. Saan agapu tatalyo a bulanen ket tagasenen. Saan agapu ta ada Edwin a nasayaat ket masapul nga awaten. Ngem saan met arumbeng nga amin a lalaki ket padpadak litinanto ni Becca. Daytoy ti balance a napintas iti istorya. Maawatan tayo ti sakit na, ngem makita met tayo at ti sakit ket mangbalbalin ken kuana a nalabes ti pananghusga. Ti trauma ket agpanggap a kinaingat, ngem no di mo bantayan, agbalin a kinaawan ti pamati iti amin. Sumrek na rod ni Siano, ti balikbayan. Matured, natakneng, adda panagserbina, adda tulong na iti pamilya. Iti panunot tinanang, nalabit na saya at isuna para ken Becca. Wenno kasta ti panangawatan ni Becca. Tinanang ket kanayon nga adda kasaritana a Siano, kanayon nga agpasyar iti balay, adda bitbit, adda kape, adda panagtulong. Ni Becca, na dati saan interesado, ininot a nagdandanag. Saan gapo ta kayat na ni Siano ididamo, no diket gapo ta narikna na akasla adda plano tinanang na para ken kuana. Takayo ti makisarita no kayatyo, kunana, saanak nga interesado. Nyem kakabsat, no ti tao ket kanayon amang kuna asaan interesado, taduma adda ta curiosity nga rumrumsuwa, lalo no amin na aramid ti aglawlaw ket kasla mangiturong iti maysa a banag. Ni Becca ket simurot iti pattern tinasugatan a puso. Umuna, rechazo. Sumaruno, suspicion. Kalpasana, jealousy. Na di na pay kayat awagan nga jealousy. No makita na ni Siano nga adda iti balay, saan a basta malagan. No makita na nga ni Saleng ket nasaya ati panangsango ken kuana, agdanag. Tinamag na no anya ti plano da, apay kanayon nga umay,
apay adda agbitbit, apay adda panagkape. Kakabsat, daytoy ti funny ngem sakit apaset. Tani Becca, nakanayon amang ibaga nga saan nakayat ti lalaki, ket isumet ti umuna a makarik na iti panagduwa-duwa no ti lalaki, ket kasla saan keng kuwanan nakaturong. Kasta ti puso no saan pay anaurnos, agmadi at tumanggap, ni magsakit no kasla saan met a para keng kuwana. Saan data a kinadakes, data ket konfusyon ti tao a nasugatan. Ni saleng, tinanang, ket ad-ada a nagbali na mysterious iti panagkita ni Becca. No ada ni Siano, agkapeda, agsaritada, ada pa nagtultulong iti negosyo, ada pa nakikaduwa nga kasla na sing-ed. Ni Becca, imbes na agpalagaan, ad-ada a naging inut a sumged ti ulo. Imbaga na nga saan a welcome ni Siano iti balay, ta saan met a kapamilya. Nyem ni nanang na, saan a kasla agbuteng. Imbaga na nga dakel ti tulong ni Siano, na singpeta tao, kinawan dakes ti panunot na. Kakabsat, no kitayan tayo, ni Becca ket saan laeng amang salsalimetmet iti bagina manipud iti lalaki. Mangsalsalimetmet met isuna iti nanang na. Iti uneg na, agbuteng isuna nga no maulbod ti nanang, masaktan manen ti pamilya. Nyam Adam et Pride, apay nga tinanang ko ti kasarsarita ni Siano no sekti kunada asutorana? Dumakel ti tension. Ti maysa a eksena nga kasla palengke ti emosyon. Ni Siano umay iti ruwangan, adabitbit, ni Becca makita manipod tawa, ket kasla amin a panagpakaasi ti nanang idiket agbalin a panagduwa-duwa. Kuna ni Becca, "Yeg mo dita ti bitbit mo, niyam saan ka sumrek?" Kakabsat, imagine yu dayta. Maysa a balikbayan a lalaki a nalabit awan dakes a panggep, ada iti ruwangan a kasla na ipit iti riri ti mag-ina. Ni Becca ket kasla agdepensa iti teritoryo na, niyam saan napay amo no aniya ti talaga nga depensaan. Tinanang ket kayat na nga ipalawag, niyam narigat no ti anak ket nakasirado ti lapayag na. Daytoy ti build-up ti drama. Amin tayo agpanunot ka nalabit agayat ni Siano ken Becca. Niyam adamet kakarkar na agalong nga kaslasaan. Ti episode ket agisagana iti twist. Ket timteng ti revelation, kakabsat. Daytoy ti paset a kasla na itulod ti lamesa. Saan gayam ni Becca ti kurso nada ni Siano? Ti pudno, ni Siano ket agayat ken ni Saleng, tinanang ni Becca. Ket saan leng basta panagpasyar. Ada seryoso a panggep. Nagkalaysada, nagkaykaysa ti riknada, ken kayatta a maawatan ni Becca. Ay grabe. No sika ni Becca, kasano mo awaten dayta? Iti amin na panawen na panagkunam ket tinanang mo ipapilit na ti lalaki para kenka, ti pudno ket tinanang mo mismo ti adabaro aayat. Ti babae a kanayon amang ibaga kenka nga agmaymay sa ka no saan ka agasawa, isugaya met ti agbuteng nga agmaymay sa. Ti ina a pinagarup mo nga para laeng iti panangbantay kenka, adamet gayam bukod na apuso a kayat maasikaso. Daytoy tina indaklan a twist. Ngem saan laing para shock. Isu ti mangibaga kada tayo nga dagiti aganak ket saan laing an nanang wenno tatang. Tatao damet. Ada puspuso da, ada liday da, ada panagmaymaysa da, ada arapaapda. Ni Saleng, nalabit na bayageng ang nagbiyag para ken Becca, ng bantay, ng balaag, ng isuro. Nyem ti panagbalin na ina ket saan akayat na asawen nga awanen karbengan na agayat manen. Ti edad, ti pagkabiyuda wenno panagmaymaysa, ti panagbalin ananang, saan dagitoy akandado iti puso. Ket ni Becca, na agpupuyot iti trauma, masapul na a makita nga ti hiling na ket saan layeng a maipapan iti panakabalin a mga wat iti lalaki, para ken kuana, no di ket panakabalin amang palubos nga tinanang na ket adamet, bukod na aragsak. Nyem natural layeng a nasaktan ni Becca. Saan nagaputa kayat na ni Siano, no diket gaputan na riknana, na saan a naibaga ti kinapudno. Kakabsat, no ada sekretong umay manipod iti tao, akan kanayon mo akadua, kasla na burak ti pamati. Kunana, apay saan nga imbagayo kanyak? Apay pinabayan nyo nga agpanunotak iti sabale? Misalengket nang ipakaasi a maawata na. Imbagana anapudno ti inaramidda, nga inayat ta ti maysa ken maysa, ken dinawat na nga umanugot ni Becca. Daytoy ti role reversal nga napintas. Ididamo, ti ina ti mangpilit iti anak ang mga wat iti ayat.
Ita, ti ina ti agdawat iti anak apalubusan na ti ayat na. Ti anak, na dati, isu ti binalaagan, agbalin namang bantay. Kuna ni Becca, no ay ayaten mo ni nanang, apay di ako manugot. Ngemi karim, saan mo nga alilawin ti inak. Dayta alinya, kakabsat, ket isu ti pinaka-emotional. Saan na perfect ti panangawat ni Becca, nyem ada panagbaliw. Idi rugi, amin alalaki para keng kuwana, ket agpapada a manluloko. Ngamit ti ending, saan na inusar ti trauma tapno siran tinanang na itiragsak. Imbes, inaramid na a panangbantay, ay ayatem isuna, niyam saan mo sugatan. Daytoy ti maturity. Sana kayat na asawen ang nagasenen amin ti sugat ni Becca. Saan na bigla ang mabalin na manen nga agayat. Niyam ada nang ang gegna iti puso. No sa anak pa'y nakasagana, saan kumet na iparit iti sabali ti agbalin ang naragsak. Ti sakit ko saan alisensiya tapno parigaten ko ti ragsak tinanang ko. No ikwento tayo daytoy iti estilo radio drama, makita tayo ti unig ti balay. Ni Becca nga nakatakder iti ruwangan, agin inot a bumababa ti tured na. Ni Saleng nga agpakaasi akasla dalagita manen. Ni Siano nga saan akayat mangsukat iti lugar ti ama, niyem kayat na nga ikan tinanang iti kadua. Ken ti amin atawin a panagliday akasla agapo iti sulok ti kwarto. Detoy ti porma ti tunay a drama ti biag. Saan na kanayon a panaglinteg ti ayat iti edad, saan na kanayon at isuturket para iti anak, saan na kanayon at tinanangket managbalakad laeng. Daduma, tinanang mismo ti masapul a balakad. Daduma, ti anak mismo ti masapul nga agbalin a naunig iti panangawat. Adu ti lessons ditoy. Umuna, no nasugatan ka iti ayat, saan mo masapul a pagbayaden ti entero a lubong. Ni Paulo tinang sugat, ngem saan ni Edwin. Ni Becca tinasaktan, ngem saan rumbeng nga amin a lalaki ket makonvict nga awan trial. May kadua, ti agmaymaysa ket saan na basol, ngem no agmaymaysa kagapu iti buteng, masapul a saludsodem ti bagim no healing data wenno panaglemeng. May katlo, dagiti agan na ket adam et bukoda abiyag. Mabalin na agayat da, mabalin nga agkasapulan da iti kadua, ken saan data a pananglipat kadagiti anak. Data ket panangawat na tattao damet. Niyam iti reaksyon ko, kakabsat, pinaka nasakit ditoy ti panagkita ken ni Saleng. Isuna ti ina ako na iti anak. Nariga ti agmaymaysa. Idi damo, kasla balakad laeng para ken Becca. Niyam idi lumabas ti twist, na amiris tayo nga isumet kayam ti agsasaw iti bukod na aliday. No kunana nga, kasano no matayak, sino kadwam, nalabit iti uneg na kunana met. Kasano ngay siyak, sino ti kadwa kita? Awan ti umuray iti tao, ti panagmaymay saket saan leeng, para iti anak abalasang, para met iti nanang analawayanen ti balay. Daytoy ti nakapardas iti emosyon ti episode. Ti balakad ni nanang ket saan leeng naggapu iti panagkontrol, no di iti panakaamo ti rikna ti awan kadua. Ni Becca, iti ending, saan abigla nga nagbalin a hopeless romantic. Mas realistic daytoy. Saan na nga inikat amin abuteng na? Saan na nga kunana, okay, agsutor kayo amin kanyak. Ngam nagbaliw ti panagkita na iti nanang na. Daytoy ti panagbangon. Saan na kanayon nga ti healing ket panakasarak iti baro a boyfriend? Taduma, ti healing ket panakapalubos, at isabaliket agayat na awan ti panamhuska. Taduma, ti healing ket panangamin nga nasaktanak, nimsaan ko ipasa ti sakit ko iti amin. Daduma, ti healing ket panang protect iti nanang, nimsaan panang kulong keng kuwana. Kakabsat, no ada kada kayo ti kasla ni Becca, na nagsakit iti napalabas ket kasla nakasirado ti puso. Awan ti agpuwersa keng kaadagos nga agayat manen. Ada karbengam a pumigsa, umiyak, aginana, ken nagdesisyon iti bukod mo at tiyempo. Niyang palubosa met ti bagim nga saan namin na tao ket kas iti nang sugat keng ka. No adda Edwin iti biyag mo, saan a masapul na awatem, miyem saan met a masapul nga saktan mo gapu iti basol ni Paulo. No adda Siano iti biyag tinanang mo, saan a masapul nga dagos a pagtalkan, miyem mabalin mo nga denggen,
kitaen, ken sa limetmetan ti respeto. Ti puso a nasugatan ket saan masapul la agbalin a puso amang sugat. Ket no adamet agdengdenggeg ananang weno tatang, daytoy ti mensahe. Saan abasol ti agtarigagay iti kadua? Saan abasol ti agayat manen? Ngem ti kinapudno ket napateg. No adadakel a panagbaliw iti pamilya, ibaga iti anak iti umiso a wagas. Saan nga agpaululbod, wenno agpalubos ang mga ramid ti anak, iti bukod na a istorya iti panunot na. Ti panagserek ti baro a tao iti pamilya ket kasapulan ti respeto, panangipalawag, ken panangipakita nga awan ti lugar a maagaw. Ni Siano saan a masapul nga agbalin a kasukat ti amang ni Becca. Masapul leeng nga agbalin a tao amang dayaw, ken mangayat ken ni saleng. Iti panagpatingga, ti istorya ni Becca ket mangibati iti napintas a aral. Ti panagayat ket saan laeng para kadagi ti ubing. Saan laeng para kadagi ti baro a nagkita. Saan laeng para iti anak. Ti panagayat ket mabalin a sumrek iti biyag ti ina nga nabayagen a naganad. Iti biyag ti babae nga nasugatan. Iti biyag ti lalaki a kayat na nga ipakita a seryoso isuna. Niyam ti panagayat masapul a kadua ti kinapudno. No awan ti kinapudno, agbalin a parikot. No awan ti panangawat, agbalin agura. Ngem no adda panagsarita, adanam na mga uray ti pinaka nakaklaat at twist ket agbalin adalan iti panagagas. No dama dyan tayo no apay kasta ni Becca, saan tayo nga agdardaras amang huska. Ada Paulo iti likudan ti amin, ada sugat na saan tayo nakitang niyem narik na tayo iti panagsaona. Ti tao analoko ket saan laeng amabati analiday, mabati amang duwa-duwa iti bukod na apanagpili. Isu nga no ada baro nga umay, saan laeng nasikat ti pagsuspetsaan na, no di ket ti bukod na met a puso. No agpatiyak manen, maloko ak manen kadi. Ni Edwin ket Kasla Representative Tibaro a posibilidad. Niyem no ti puso ket nakaserrado, uray kasano kasingpet ti agtuktok, saan na malukatan. Saan tayo makapilit ken Becca nga awatena ni Edwin, niyem makita tayo nga ti panang reject na ketnapno iti amin a sakit, asaan ni Edwin tinangaramid. Daytoy tinarigat. Daduma a tao ket agsangpet laeng iti wrong time. Tinanang na nga ni Saleng ket adu ti panagdanag na. Ada pa set a kasla makulit, when no kasla mangpwersa, ngem iti likudan dayta ket puteng. Puteng amatay asaan na nakita ti anak na ada kadua. Puteng ani Becca ket agbaklay iti liday a maymaysa. Ngem no ti balakad ti ina ket saan anadengeg abuyogan ti asi, agparang laeng a pressure. Daytoy ti gapo nga agkariribok ti mag-ina. Ti twist ni Siano ken Saleng ket napintas kapu, tabinalikog na ti expectations tayo. Kanayon tayo nga ipagarup na ti istorya ti ayat ket para iti anak a balasang. Ngem ditoy, ti ina ti ada love story. Ket daytoy ti mangipalagip, ti puso saan a retire no agtawen. Ti panagmaymaysa saan a mapakaw gapuleng ta ada kan anak. Adalata kasapulan ti tao nga kadua nga mangkita ken kuwana saan laeng nga nanang, no di ket babay. Ni Becca ket na alisto amang bantay, itinanang nagapu, tana amiris na ti sakit, ti panakaloko. No ibagana ken Siano nga saan muluklukoen ti inak, daytaket saan laeng warning, daytaket anak anang aramid, iti pader para iti tao anang padakel ken kuwana. Ada ayat iti uneg ti panagbuteng na. Ket daytoy ti nakapintas, uray na sugatan, kabailana paylaeng nga agayat itinanang na iti wagas a protektibo. Saan na masapul nga alpakasal ni Becca tapno makompleto ti ending, ti mas napateg ket naglukat ti panunot na. Naawata na nga ti ayat saan laeng maipapan iti kanya. Ti panag-agas na ket ng rugi idinaawata na amabalin at tinanang na ket adamet, bukod na aarapaap. Dayta apa nakaawat ket baset a milagro iti puso a dati napno iti gura. Kargiti agtengdengeg, nalabit ada Becca iti unik tayo. Ti paset na agkuna awan, agbuteng, agsuspetsa, agsera. Nim adamet saleng iti unik tayo. Ti paset na kayat na ti kadua, kayat na ti init, kayat na nga makita pay ti ragsak uray na ladawen. Daytoy ti rason na agkuri ti puso iti episode. Amin na karakter ada valid darik na. Niya masapul da nga agsarita tapno saan agbalin asugat ti panagmaymaysa. Awan laeng, kakabsat, naulitin tayo daytoy apaset,
adapay laing baro a mapanunot. No dami dyan tayo no apay kasta ni Becca, saan tayo nga agdardaras amang husga. Ada Paulo itilikudan ti amin, ada sugat na saan tayo nakita, niyam narik na tayo iti panagsaona. Ti tao analoko ket sanlang a mabati analiday. Mabati amang dua-dua iti bukod na a panagpili. Isu nga no ada baro nga umay, sanlang nga sika ti pagsuspetsaan na, no di ket ti bukod na met a puso, no agpatiak manen, malokoak manen kadi? Awan lang, kakabsat, no ulitin tayo daytoy apaset, adapay leng baro a mapanunot. Ni Edwin ket kasla representative ti baro a posibilidad. Ngem no ti puso ket nakasirado, uray kasano kasingpet ti agtuktok, saan a malukatan. Saan tayo makapilit ken Becca nga awatena ni Edwin, niya makita tayo nga ti panang-reject na ket napno iti amin na sakit asaan ni Edwin tinangaramid. Daytoy tinarigat, daruma ataw ket agsangpet lang iti wrong time. Awan lang, kakabsat, no ulitin tayo daytoy apaset, adapay leng baro a mapanunot, tinanang na nga ni Saleng ket adu ti panagdanag na. Adapaset akas lamakulit, wenno kas lamang puwersa, niyam itilikudan dayta ket buteng. Buteng amatay asaan na nakita ti anak nga ada kadua. Buteng ani Becca ket agbaklay itiliday amay maysa. Ngem no ti balakad ti inaket saan an nadengeg a buyogan ti asi, ag parang lang a pressure. Daytoy tigapu nga agkariribok ti mag-ina. Awan lang, kakabsat, no ulitin tayo daytoy apasep, adapay lang baro a mapanunot. Ti twist ni Siano ken Saleng ket napintas kapo, tabinalikog na ti expectations tayo. Kanayon tayo nga ipagarup na ti istorya ti ayat ket para iti anak a balasang. Ngem ditoy, ti ina ti ada love story. Ket daytoy ti mangi palagip. Ti puso saan a retire no agtawen. Ti panagmaymaysa saan a mapukaw kapulaeng, taada kan anak. Ada lata kasapulan ti tao nga kadua nga mangkita keng kuana saan laeng ananang no diket babay. Awan laeng, kakabsat, no uliten tayo daytoy apaset, adapay laeng baro a mapanunot. Ni Becca ket na alisto amang bantay itinanang nagapu, tana amiris na ti sakit ti panakaloko. No ibagana ken Siano nga saan mo lukluko en ti inak, data ket saan laeng warning. Data ket anak anang ngaramid iti pader, para iti tao anang padakkel ken kuana. Ada ayat iti uneg ti panagbuting na. Ket daytoy tinakapintas, uray na sugatan, kabaelana pay laeng nga agayat itinanang na iti wagas a protektibo. Awan laeng, kakabsat, no uliten tayo daytoy apaset, adapay laeng baro a mapanunot. Saan a masapul nga ang pakasal ni Becca tapno makumpleto ti ending? Ti mas napateg ket naglukat ti panunot na. Naawatan na nga ti ayat saan laeg maipapan iti kanya. Ti panagagas naket ng rugi idi na awatan na, amabalin atina ng naket adamet bukot na aarapap. Data apa nakaawat ket basit a milagro iti puso, adati napno iti gura. Awan laeng, kakabsat, no uliten tayo daytoy apaset, adapay laeng baro a mapanunot. Kadagiti agdengdenggeg, nalabit ada Becca iti uneg tayo, ti paset nga agkuna awan, agbuteng, agsuspetsa, agsera. Niem adamet saleng iti uneg tayo, ti paset nga kayat na ti kadua, kayat na ti init, kayat na nga makitapay ti ragsak uray na ladawen. Daytoy ti rason nga agkuri ti puso iti episode. Amin a karakter ada valid arikna. Niem masapulda nga agsarita tapno, saan agbalin a sugat ti panagmaymaysa. Awan lang, kakapsat, no uliten tayo daytoy apaset, adapay lang baro a mapanunot? No damagen tayo no apay kasta ni Becca, saan tayo nga agdardaras amang husga. Ada Paulo iti likudan ti amin, ada sugat na saan tayo nakitangem narik na tayo iti panagsaona. Ti tao analoko ket, saan leng a mabati analiday. Mabati amang dua-dua iti, pukod na a panagpili. Isu nga no adabaro nga umay, saan leng nga sika ti pagsuspetsaan na, no diket ti bukod na met a puso. No agpatiyak manen, malukoak manen kadi? Awan leng, kakabsat, no uliten tayo daytoy apaset, adapay leng baro a mapanunot. Ni Edwin ket kasla representative ti baro a posibilidad.
Ngem no ti puso ket nakasirado, uray kasano kasing pet ti agtuktok, saan na malukatan. Saan tayo makapilit ken Becca nga awatena ni Edwin, ngem makita tayo nga ti panang reject na ket napno iti amin na sakit, asaan ni Edwin tinangaramid. Daytoy tinarigat. Daduma a tao ket agsangpet laeng iti wrong time. Awan laeng, kakabsat, no uliten tayo daytoy a paset, adapay laeng baro a mapanunot. Tinanangnanga ni Saleng ket adu ti panagdanang niya. Ada paset a kasla makulit, wenno kaslamang puwersa, ngem itilikudan dayta ket buteng. Puteng amatay asaan na nakita ti anak na adda kadua. Puteng ani Becca ket agbaklay itiliday amay maysa. Ngem no ti balakad ti ina ket saan anadengeg abuyugan ti asi, agparang laeng a pressure. Daytoy ti gapu nga agkariribok ti mag-ina. Awan laeng, kakabsat, no uliten tayo daytoy apaset, adapay laeng baro a mapanunot. Ti twist ni Siano ken Saleng, ket napintas gapu ta binalikog na ti expectations tayo. Kanayon tayo nga ipagarup na ti istorya ti ayat ket para iti anak kabalasang. Ngem ditoy, ti ina ti ada love story. Ket daytoy ti mangipalagip, ti puso saan a retire no agtawen, ti panagmaymaysa saan na mapukaw gapulaeng taada kan anak. Adalata kasapulan ti tao nga kaduang nga mangkita ken kuwana saan laeng ananang no dikat babay. Awan lang kakapsat, no uliten tayo daytoy apaset, adapay lang baro a mapanunot, ni Becca ket na alisto amang bantay, itinanang nagaapu ta na amiris na, ti sakit ti panakaloko. No ibaga na ken Siano, na saan mo luklukoen ti inak, daytaket saan leng warning, daytaket anat anangaramid iti pader para iti tao anang padakel ken kuana. Adda ayat iti uneg ti panagbuteng na. Ket daytoy tinakapintas, uray na sugatan, kabayla na pay leng nga agayat iti nanang na iti wagas a protektibo. Awan leng kakapsat, no uliten tayo daytoy apaset, adda pay leng baro a mapanunot. Saan ang masapul nga agpakasal ni Becca tapno makompleto ti ending, timas na pategket naglugat ti panunot na. Naawatan na nga ti ayat saan laeng maipapan iti kanya. Ti panag-agas na ket ng rugi idinaawatan na, amabalin a tinanang naket adamet bukod na aarapaap. Data a panakaawat ket basit a milagro iti puso, adati napno iti gura. Awan laeng, kakabsat, no ulitin tayo daytoy apaset, ada pay laeng baro a mapanunot. Kadagiti agdengdenggeg, nalabit ada Becca iti uneg tayo. Ti paset na agkuna awan, agbuteng, agsuspetsa, agsera. Ngem adamet saleng iti unek tayo. Ti paset niya kayat na ti kadua, kayat na ti init, kayat na nga makita pa'y ti ragsak uray na ladawen. Daytoy ti rason nga agkuri ti puso iti episode. Amin a karakter ada valid arik na. Ngem masapulda nga agsarita tapno saan agbalin a sugat ti panagmaymaysa. Awan laeng, kakabsat, naulitan tayo daytoy apaset. Adapay laeng baro a mapanunot. No damagen tayo no apay kasta ni Becca. Saan tayo nga agdardaras amang husga. Ada Paulo itilikudan ti amin. Ada sugat nga saan tayo nakita, ngem narik na tayo iti panagsaona. Ti tao analoko ket saan laeng a mabati analiday. Mabati amang dua-dua iti bukod na a panagpili. Isungano ada baro nga umay, saan laeng nga sikat ti pagsuspetsaan na, no diket ti bukod na metapuso. No agpatiyak manen, malokoak manen kadi? Awan laeng, kakabsat, no uliten tayo daytoy apaset, ada pay laeng baro a mapanunot. Ni Edwin ket kasla representative ti baro a posibilidad. Ngem no ti puso ket nakasirado, uray kasano kasing pet ti agtuktok, saan a malukatan. Saan tayo makapilit ken Becca nga awatena ni Edwin? Ni makita tayo nga ti panang reject na ket napno iti amin a sakit, asaan ni Edwin tinangaramid. Daytoy tinarigat, daduma a tao ket agsempet laeng iti wrong time. Awan lang, kakapsat, no uliten tayo daytoy apaset, adapay lang baro a mapanunot. Tinanang na nga ni Saleng ket adu ti panagdanag na. Adapaset a kaslama kulit, wenno kaslamang puwersa, ngem iti likudan data ket puteng. Puteng amatay asaan na nakita ti anak na ada kadua. Puteng ani Becca ket agbaklay iti liday amay maysa. Ngem no ti balakad ti ina, ket saan anadengeg abuyogan ti asi,
agparang laeng a pressure. Daytoy tiga po nga agkariribok ti magina. Awan laeng, kakabsat, no ulitin tayo daytoy a paset, at dapay laeng baro a mapanunot. Ti twist ni Siano ken Saleng, ket napintas ka po ta binalikog na ti expectations tayo. Kanayon tayo nga ipagarup na ti istorya ti ayat ket para iti anak a balasang. Ngem ditoy, ti ina ti ada love story. Ket daytoy ti mangipalagip, ti puso saan a retire no agtawen. Ti panagmaymay sa saan a mapukaw ka pulaeng ta adakan anak. Adalat ta kasapulan ti tao nga kadua nga mangkita king kuana saan laeng ananang no diket babay. Awan laeng, kakabsat, no ulitan tayo daytoy apaset, adapay laeng baro a mapanunot. Ni Becca ket na alisto amang bantay itinanang nagapu ta naamiris na ti sakit ti panakaloko. No ibagana ken Siano nga saan mo lukluko en ti inak, daytaket saan laeng warning. Daytaket anak anangaramid iti pader para iti tao anang padakel ken kuana. Adda ayat iti uneg ti panagbuteng na. Ket daytoy tinakapintas. Uray na sugatan. Kabayla na paylaeng nga agayat iti nanang na iti wagas a protektibo. Awan laeng, kakabsat, naulitin tayo daytoy a paset, adapay laeng baro a mapanunot. Saan a masapul nga agpakasal ni Becca tapno makompleto ti ending? Ti mas napateg ket naglukat ti panunot na. Naawata na nga ti ayat saan laeng maipapan iti kanya. Ti panagagas na ket nang rugi idi naawata na, amabalin at tinanang na ket adamet bukod na aarapa. Data a panakaawat ket pasit a milagro iti puso, adate napno iti gura. Awan leng, kakabsat, naulitin tayo daytoy a paset, adapay leng baro a mapanunot. Kadagiti agdengdenggeg, nalabit adabeka iti uneg tayo. Ti paset nga agkuna awan, agbuteng, agsuspetsa, agsera. Niem adamet saleng iti uneg tayo. Ti paset nga kayat na ti kadua, kayat na ti init, kayat na nga makita pa'y ti ragsak uray na ladawen. Daytoy ti rason na agkuri ti puso iti episode, amin na karakter ada valid arik na, niem masapul da nga agsarita tapno saan agbalin a sugat ti panagmaymaysa. Awan leng, kakabsat, no ulitin tayo daytoy a paset, adapay leng baro a mapanunot. No damagin tayo no apay kasta ni Becca, saan tayo nga agdardaras amang husga. Ada Paulo iti likudan ti amin, ada sugat nga saan tayo nakitangem, narik na tayo iti panagsaona. Ti tao analoko ket saan laeng a mabati analiday, mabati amang duwa-duwa, iti bukod na a panagpili. Isu nga no ada baro nga umay, saan laeng nga sikat ti pagsuspet saan na, no di kat ti bukod na met a puso. No agpatiyak manen, maloko ak manen kadi? Awan laeng, kakabsat, no ulitin tayo daytoy a paset, adapay laeng baro a mapanunot. Ni Edwin ket kasla representative ti baro a posibilidad. Ngem no ti puso ket nakaserado, uray kasano kasimpet ti agtuktok, saan a malukatan. Saan tayo makapilit ken Becca nga awaten na ni Edwin? Ni makita tayo nga ti panang reject maket napno iti amin a sakit, asaan ni Edwin tinangaramid. Daytoy tinarigat. Daduma a tao ket agsangpet laeng iti wrong time. Awan laeng kakabsat, no ulitin tayo daytoy a paset. Adapay laeng baro a mapanunot. Tinanang na nga ni Saleng ket adu ti panagdanang na. Ada paset akasla makulit, wenno kaslamang puwersa, ning itilikudan daytaket buteng. Buteng amatay asaanan nakita ti anak nga adda kadua. Buteng ani Becca ket agpaklay itiliday amay maysa. Ngem no ti balakad ti inaket, saan anadengeg abuyogan ti asi, agparang laeng a pressure. Daytoy ti gapu nga agkariribok ti mag-ina. No kitain tayo ni Becca iti umuna a panagreject na ken Edwin, adauneg a panagsakit asaan na maibaga iti direkta. Saan na laeng nga ibaga nga diak kayat ni Edwin. Ibaga na, diak kayat ti ayat. Ket no ti tao, ket agsaw iti kasta, mabalin na adda uneg, a panakapadas ka nangaramid iti ayat a kasla peligro. Para keng kuwana, ti relasyon sa anen a arapaap, trapen. Ti sweet talk sa anen a nakakilig, warning signen. Tinanang anisaleng ket saan na makakitang nalaeng no kasano kabara ti sugat ni Becca, nyam nariknana ti panagmaymaysa. Daduma nga ina, saan da maibaga iti perfect awagas ti panangdanagda? Isu nga agparang apanang puwersa.
Nyem no si putem, ti kayat na laeng ket awan ko mati anak na amatay iti uneg ti balay nga awan kadua. Awan kakadua amang damag no kumusta isuna. Nyem ni Becca ket addaan metrason a masaktan iti pressure. Tano ti pamilya agpukaw laeng iti agasawa ka, agbalin akasla ti single a tao ket problema a masapul a maayos. Daytoy ti importante a punto. Saan abasol ti saan pay nga agasawa? Saan abasol ti agmaymaysa no data ti napili? Ngem narigat no ti panagmaymaysa, ket saan apili no di ket takrot a nagbalin a kulong. Ti panagsangpet ni Siano, ket kasla na singpet a hangin idirugi. Balikbayan, matured, ada diskarte, ada respeto. Ngem iti panunot ni Becca, amin a detalye ket mabalin a strategy. No at a bit-bit, suspicious. No at a kape, suspicious. No at a panagtulong, suspicious. Daytoy ti epekto ti panakailuko, ti panagtulong ti sabali ket agparang abait, ti kindness ket agparang a investment nga adanto singir. Kasla katawangem nakapait no ni Becca, ket agsuspetsa no apay ni Siano ket agpasyar iti balayda, ngem ibagbagana met nga saan na kayat. Daytoy ti panagkakapuy ti puso, asaan pa'y nagas? Kayat naa saan na maapektaran, ning affected. Kayat naa saan na mapanunot, ning mapanpanunot. Ti tao agkunang nga awan pategdayta ket kadawyan, isu ti kanayon a makamatmat manipud tawa. Ti revelation nga ni Saling ti ayayaten ni Siano, ket nang ted iti panagbalbaliw iti buong istorya. Iti maysa aka nito, amin na pagduduan ni Becca, ket nagbaliw ti direksyon. Saan na may papaniti, ay ayaten na kadidaytoy alalaki? No diket, ay ayaten na kaditi nanangko iti pudno? Daytoy ti mas mature a problema, ta saan na ego tinasa tenga, no diket seguridad ti tao a pinaka ay ayaten na. Ni Saleng anangamin iti ayat na, ket kasla agtalinayad ananangem agparang metmanen a babae. Daytoy ti minsan malipatan dagiti anak. Ipagarup tayo adagiti nanangket awan personal a panagliday, awan personal a kilig, awan bukod a panagbuteng. Nimdagiti nanangket saan a machine a paraleeng iti anak. Ada damet puso nga mabanog no awan kadua. No ni Becca ket nagdawat leeng nga saan luklukoin ni Siano ti inana, daytoy ti panagbalbaliw a masarap pakinggan. Date, ti sao na ket amin a lalaki agpapada. Ita, sana ing kondena ramin, inted na ti kondisyon, ipakita mo nga sa balika. Idaytoy a shift, makita ti basit a panagagas. San pa'y complete, nimada pagturongan. Nalabit ni Edwin, no makita na ti ending, masaktan met. Nim ti istorya ket san maipapan iti panakapili ni Edwin. May papanday toy iti, panagsursuro ni Becca ngati, ayat ket saan a mabalin na ikabil amin iti maysa a kahon. Adayat nga saan para keng kuanangem para iti nanang na. Adayat nga saan napay kaya nga awaten ngem saan rumbeng adadaelen. Adayat nga masapul a bantayan saan a pagduduaan laeng. No ada lesson ken Saling, daytoy. No ada baro aayat iti biyag mo, iparang mo anapudno iti anak mo, saan nakaslaplano anay lemmeng. Ti kinapudno mang salaknib iti relasyon ti mag-ina. No ti anak ket may bati amang hula, ti hula agbalin agura. Ngem no may baga iti nasayaat, uray masakit iti rugi, adadalan ti panakaawat. No ada lesson ken Becca, daytoy. Ti trauma ket kasapulan a maawatan, ngem saan nakasapulan a pagbalinen a batas. Mabaling nga agbuteng ka, ngem saan amin a tao ket kabusor. Mabalin na agulimek ka, ngem saan mo masapul na isera amin a ruwangan. Mabalin nga saan ka pa'y ready, ni mabalin mo latta nga agbalin anaasi. Ket no adda final aladawan ni Becca, dayta ket babae nga nakatakder iti tenga ti duwa a banag. Tinapalabas anang sugat, ken ti masakbayan asaan pa'y sigurado. Saan na pa'y amo no agayat manen isuna? Nimita, amo na nga ti ayat ti sabaliket saan a parang dadael ken kuana. Amo nang nga tiragsak ni nanang ket saan na mangikat iti ayat ni nanang ken kuana. Daytoy ti agpudno a panagrugi ti healing. Ada pa'y maysa a paset nga napateg,
Ni Becca ket saan laing nasaktan iti panagbreak da ni Paulo nasaktan met ti panagtalek na iti bukod na a judgment. No nakapili ka iti tao anang loko, agdamag ka iti bagim, apay diyak nakita, apay namatek. Apay pinasreko? Isu nga no umay ni Edwin Wenosiano, saan laing ida adi pagtalkan ni Becca. Saan namet apagtalkan, ti bukod na apuso. Daytoy ti trauma asaan makita ngem agtorturay iti desisyon. Ni saleng met, no agdandanag iti anak na, ada sariling ladinggit anay lemeng. Awan ti tao akayat na nga umadayo iti anak. Niyam ada tiempo nga ti inaket ka sa pulana met iti tao amang damag no kumusta isuna, saan laing isuna ti kanayon amang damag. Daytoy tigapo nga ti ayat ni Siano, ket kasla blessing ken kuana. Adda nakakita ken kuana saan laeng nanang ni Becca, no di ket pabay aadaan iti puso. No ni Becca, ket timawat iti kari ken Siano, makikita ti panagbalbaliw ti panagmatmat na iti lalaki. Dati amin ket pareho. Ita, ibagana, mabalin asabali ka, niyam paniknikam. Data abasit a panaglukat ket takelunay para iti tao a dati nakilok iti sakit. Saan a complete trust, nem sanen met a total rejection. Ada ruang para iti panubok. Ti relasyon ti mag-ina ditoy, ket iso ti pudno a puso ti episode. Ti riri da san gapu ta sanda agayat, no di ket gapu ta agayat da iti agduma awagas. Ni saleng kayat na asalakniban ni Becca manipud iti panagmaymaysa. Ni Becca kayat na asalakniban ni saleng manipud iti panakaloko. Pareho da nga agsalaknib, ngem idi awan pay kinapudno, dayta a panagsalaknib nagbalin ariri. Idi naibaga ti pudno, nagbalin apan nakaawat. Daytoy ti mabalin a maibaga iti adu a pamilya, saan nga amin a panagkontra ket gura. Daduma a panagkontra ket bute nga agpakunywari a pungtot. No maawatan mo data, mas nalaka nga agsao. Ti anak a makulit na labit mabuteng. Tinanang a mapilit na labit na liday. Ti lalaki a kanayon nga umay na labit seryoso. Masapol laeng a maibaga dagiti. Kinapudno sakbay alumala ti hula. Ket iti kaudian, ni Becca ket saan laeng anang palubos iti ayat tinanang na, inut na metapinakawan ti bagina. Saana pa'y nasao a kompleto, nem ada rugi. Saanak adakes kapu tanasaktanak, nem saan komet pagbalinan, adakes tiamin gapu tanasaktanak. Dayta ti maturidad a nagrugi iti pinaka nakaklaat a twist. Ada pa'y basit a detalye a makapauneg iti istorya. Ti edad ni Becca saan apang biro weno pang pressure. Ti panagbalin a 45, ket saan akayat na asawen nga nalpasen ti chance nga agayat, ngem saan met kayat na asawen nga masapul nga agdardaras. Isumet ken ni Saleng, ti panagtawen ket saan a panangsera iti puso. Daytoy adua nga babae ket adag duma a stage ti biag, ngem pareho da nga agsapsapul iti talna. Maysa agsapsapul iti healing manipud betrayal, maysa agsapsapul iti kadua manipud panagmaymaysa. No maawatan da data iti maysa ken maysa, agbalin nga saanen agubat ti ayat. No dikat panagkaykay sa ti pamilya. Kakabsat, daytoy ti recap ken reaction tayo iti episode ni Becca iti Dear Mr. Lonely. No da kayo ni Becca, umanugot kayo kadi iti ayat ni nanang ken ni Siano? No da kayo ni Saleng, kasano yo ibaga iti anakyo nga adda baro a ayatyo? I-comment yo ti opinion yo, takayat mi a mabasa ti panangmatmatyo iti daytoy nga episode. Like yo daytoy a video no nasagid ti puso yo, subscribe kayo iti Dipay na Ibaga Radio para iti adupay a Ilocano drama recap ken reaction. Ken pindutin yo ti notification bell tapno saan kayo a maliptawan iti sumaruno nga istorya. Agyaman kami unay, kakabsat, ken laglagi penyo, tinasugatan a puso mabalin pay nga agbalin a naasi, no pilya na ti panangawat imbes agura.